Ссӕдзӕм ӕнусы кӕрон йӕ ном айхъуыст ӕнӕхъӕн дунейыл. Алы бӕстӕты мингай цӕстытӕ кастысты, йӕ гуыцыл ӕнгуылдзтӕ клавишӕтыл арӕхстджынӕй куыд згъордтой, уымӕ. Роялӕй чызг зынгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ цы музыкӕ цагъта, уый зӕлтӕ алы хъусӕджы уӕнгтӕ дӕр ризын кодтой. 2000 ӕстӕм азы уыцы пианисткӕ Полина Осетинская ныффыста чиныг «Прощай, грусть», зӕгъгӕ. Сылгоймаг радзырдта, Советон Цӕдисы рӕстӕг аивады бӕрзӕндтӕм хизгӕйӕ, йӕ сабибонты цы хъизӕмӕрттӕ бавзӕрста, уый тыххӕй. Сывӕллонӕй йӕ йӕ фыд хъомыл кодта дубль-стресс системӕмӕ гӕсгӕ. Хъуыды дӕр ӕй йӕхӕдӕг ӕркодта. Фӕстӕдӕр нӕлгоймаг йӕхицӕй ӕппӕлыд, йӕ программӕйы руаджы музыкӕйы ӕппындӕр чи ницы ӕмбӕрста, уымӕй курдиатджын пианисткӕ кӕй рауайын кодта. Сывӕллон йӕ фыды ӕфхӕрӕн ныхӕстӕ ныхъуырдта, йӕ цӕфтӕ йын хатыр кодта. Фӕстӕдӕр та йӕ бахъуыдис психолоджы ӕххуыс. Ныртӕккӕ Полинӕ йӕ фыдимӕ нӕ дзуры. Йӕ бон уыцы хъизӕмӕрттӕ ферох кӕнын нӕу. Алы ныййарӕгӕн дӕр йӕ сабимӕ ис цавӕрдӕр домӕнтӕ. Иуты фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон хъуыстгонд ӕмӕ курдиатджын суа, ӕмӕ йын йӕ фӕллад суадзыны бар дӕр нӕ фӕдӕттынц. Иннӕтӕ та сӕ хъус дарынц ӕрмӕстдӕр хъомылады хъуыддагмӕ, цӕмӕй сын фидӕны худинаг ма уа. Фӕстаг 20 азы парахат кӕны хъомыладӕн йӕ ног фӕзынд, цӕмӕй скъолайы фӕстӕ сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитой ӕмӕ сӕ миддуне хъӕздыгдӕр кӕна, уый тыххӕй фӕзындис алыхуызон къордтӕ. Ныв кӕныны, кафыны, музыкалон инструменттӕй цӕгъдыны, спорты алы хуызтӕ. Ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, сывӕллон искуы куы арвита йӕ рӕстӕг ӕмӕ истӕуыл куы ахуыр кӕна, уӕд йӕ сӕры ӕвзӕр хъуыдытӕ не взӕрдзӕн. Иу фарст иннӕйы фӕдыл ӕвзӕрын райдайынц. Цы хъӕуы, цӕмӕй саби курдиатджынӕй схъомыл уа ӕмӕ дзы фидӕны хорз адӕймаг рауайа, уый тыххӕй? Ацы фарстайӕн йӕ дзуапп хуымӕтӕг у: хъӕуы зонын бӕрц. Сывӕллон дунейы не чысыл хай у, фӕлӕ йыл цы цаутӕ рцӕуы ӕмӕ цы уавӕрты бахауы, уыдон йӕ зондахасты принциптӕн дзуапп куы нӕ дӕттой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ стыр фыдбылызтӕ дӕр сараздзӕн. Цымӕ цӕмӕн афтӕ рауайы? Сывӕллон цавӕрӕй байрӕздзӕнис, уый зонынц ӕрмӕстдӕр ныййарджытӕ. Уыдонӕн скульптортау сӕ къухы вӕййы тасаг ӕрмӕг. Хъуамӕ базоной ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ, цӕмӕй ацы пластилины къӕрттӕй рауайын кӕной ӕххӕст адӕймаг. Фӕлӕ сын арӕхдӕр цӕмӕндӕр адӕймаг нӕ рауайы, фӕлӕ кӕфхъуындар. Алы сывӕллон нӕ раппӕлдзӕн, йӕ ныййарджытӕ йӕ кӕй ӕмбарынц, ӕххуыс ын кӕй кӕнынц, удӕнцой йын кӕй сты, уымӕй. Цӕмӕндӕр мадӕлтӕ сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц сӕ сабитимӕ ӕрбадын ӕмӕ семӕ аныхас кӕнын, бафӕрсын, цы сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ сӕ зӕрдӕ цӕмӕй райы. Алы ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллоны куы ахуыр кӕнид, цӕмӕй йӕ сывӕллоны хъуса, цӕмӕй йӕ ӕмбара, ӕмӕ иу фӕндагыл цӕуой, цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ миддунейы хъыгдард ма ӕййафа. Йӕ миддунейы йын куы бахъыгдарӕм сывӕллонӕн, уӕд йӕ дарддӕр фӕндагыл ахуыры дӕр ын зындзинӕдтӕ уыдзӕнис, стӕй уыцы зындзинӕдтӕ цардмӕ рахӕссы. Афтӕ дарддӕр куы уӕд сывӕллонмӕ фӕзыны алыхуызӕн ӕнӕхъӕугӕ хъуыдытӕ, ахӕмтӕ куыд кӕй никӕйы хъӕуы, йӕ ныхас ын кӕй ничи ницӕмӕ бары, кӕй никӕй йӕ фӕнды фехъусынмӕ, ӕххуыс никӕцӕй зоны. Арӕхдӕр сывӕллӕттӕ боныцъӕхтыл рацӕуынц сӕ хӕдзӕрттӕй ӕмӕ фӕзынынц изӕры 8-9 сахатыл. Ӕмӕ хорз, сӕ хӕслӕвӕрдтӕ скъолайы куы скӕнынц, уӕд. Кӕд сын конд нӕ вӕййынц, уӕд гӕнӕн ис, ӕмӕ та сыл бонцъӕхтӕ кӕнын байдайа. Уый тыххӕй Миндзайты Валери йӕ сабибонтӕ мысын ӕппындӕр нӕ уарзы. Скъолайы фӕсте мӕ бон ӕндӕр некумӕ цӕун адтӕй, хӕдзарӕмӕ сразу дӕр нӕма уагътонцӕ или кафгутӕмӕ, или хормӕ дӕр цудтӕн. Сывӕллонӕн йӕ цард ӕнад кӕнын байдыдта. Йӕ хъуыдытӕ-иу сӕмхӕццӕ сты, ӕмӕ йӕхи цы фӕндыд, уый нал ӕмбӕрста. Уӕгъд рӕстӕг ын алы хатт кӕй нӕ уыд, уый йӕ тынг къуыхцы кодта. Бӕргӕ лӕдӕрун, куд хуӕздӕрӕй уобӕл мин архайдтонцӕ, е ба ести рауайӕне, фал чи кружокти туххӕй ме мбӕлтти хӕццӕ мӕ бон нӕ адтӕй ӕндӕмӕ рацӕун, естӕмӕй рагъазун. Лӕппу бацыд ахуыр кӕнынмӕ экономикон факультетмӕ. Уый дӕр уыдис йӕ ныййарджыты фӕнд. Иу гыццыл дзы ацахуыр кодта. Ӕвиппайды Валери бамбӕрста, йӕ цард йӕхи къухты кӕй ис ӕмӕ йӕ фӕндтӕ бынтон ӕндӕрхуызон кӕй сты, уый, ӕмӕ йӕ ахуыр ныууагъта. Ныртӕккӕ хъавы Мӕскуымӕ цӕрынмӕ ацӕуын. Папа, мама, сымахӕн фӕццардтӕн, сымах куд фӕндадтӕй, уотӕ скодтон. Ӕндӕр дзӕгъӕлхатт некӕми кодтон, кружоктӕмӕ цудтӕн, чё фӕндадтӕй кодтон. Нур ба ба мӕ уаджетӕ мӕхе куд фӕндуй, кумӕ мӕ фӕндуй, чи мӕ фӕндуй бакосун. Бирӕтӕм уый фӕкӕсид куыд къӕйных ныхас, афтӕ. Зӕгъӕм, хистӕр кары адӕм не мбарынц ӕрыгӕтты зондахаст ӕндӕр кӕй у, уый. Уыцы хицӕндзинад бафиппайдта горӕты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнӕг Цӕрионты Фатимӕ дӕр. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕйы кӕстӕртӕ фидардӕр хӕцынц сӕ цӕстӕнгасыл, тыхми сын нӕ бакӕндзынӕ. Фӕлӕ сӕм хъӕддых куы нӕ фӕлӕууай, уӕд сын сӕ курдиат дӕр нӕ раргом кӕндзынӕ. Я считаю, что это... Сывӕллоныл цас раздӕр кусын райдайай, уыйас хуыздӕр уыдзӕнис. Алцыдӕр сабибонтӕй цӕуы. Цӕуылӕй сахуыр кӕнай ӕмӕ йын йӕ сӕры цы хъуыдытӕ сӕвӕрай, уый йын фидӕны ӕнӕмӕнг пайда ӕрхӕсдзӕн. Ныййарӕг йӕ сывӕллоны уӕхсчытыл уӕззау уаргъ сӕвӕры. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мад ӕмӕ фыд диссаджы нывгӕнджытӕ, кафджытӕ, ахуыргондтӕ кӕнӕ фысджытӕ куы уой, уӕд сывӕллонӕн дӕнцӕг ӕмӕ ӕххуыс вӕййынц. Ныййарӕджы ӕнтыстдзинӕдтӕм уыдон дӕр сцыбӕл вӕййынц. Адӕймаджы мах зонадон архайдӕй нӕ фӕллайы. Сывӕллонӕн у йӕ бон цасфӕнды дӕр хъуыды кӕнын, кӕсын, хынцын, ӕрмӕст йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд. Фӕлӕ арӕх хӕдзармӕ куы рбацӕуы, уӕд йӕ ныййарджытӕн рахъаст кӕны, бафӕлладтӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ та уыдон дӕр дисы бацӕуынц. Цӕмӕй? Сывӕллон зӕрдӕргъӕвдӕй куы нӕ цӕуа, йӕ мадӕлтӕ йын цы къорд равзӕрстой, уырдӕм, уӕд ӕппынӕдзух фӕллайдзӕн. Йӕ фӕллад куы нӕ уадза, уӕд хъыгдард ӕййафдзӕн фыццаджыдӕр йӕ психикӕ, стӕй йе нӕниздзинад. Ребенок пришел, говорит, я устал. Сывӕллон фӕллайы эмоционалон цардӕвзарӕнтӕй, алы хъуыды, алы хъуыддаг амондимӕ баст уа кӕнӕ хъыгимӕ ахады йӕ нервытыл. Фӕлладӕй куы ӕрбаздӕха хӕдзармӕ ӕмӕ ма йӕ йӕ урочытыл кусын куы хъӕуа, ӕмӕ ма йӕ мад дӕр йӕ разы куы бада ӕмӕ тызмӕгӕй куы дома цыдӕртӕ, уӕд сывӕллонмӕ фыццаджыдӕр нал цӕудзӕн ахуыр кӕнын. Стӕй йӕ йӕхимӕ бӕрнондзинад исын дӕр нал фӕнддзӕн. Уыцы бастдзинад раиртӕста Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Датиты Маринӕ. У ӕхсӕзӕм къласы сывӕллӕтты разамонӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕллад сывӕллон иннӕты хсӕн бӕрӕг дары. Йӕ цӕстӕнгас, йӕ ныхасы хъӕд, йӕ гуырыконд. Сывӕллоны йӕхи куы нӕ фӕнда, йӕ зӕрдӕ куы нӕ тырна, уӕд ӕй иунӕг, иунӕг ныййарӕг дӕр, иунӕг ахуыргӕнӕг дӕр ӕй уыцырдӕм нӕ сараздзӕнис. Чи зоны, кӕмдӕр арф уыцы цымыдисдзинад ӕмвӕрд ис ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ бон бауа фӕарфдӕрӕй райхъал кӕнын цавӕрдӕр курдиат сывӕллон, фӕлӕ уый стӕм хатт вӕййы. Фыццаджыдӕр хъуамӕ сывӕллон йӕхи фӕнда, йӕхӕдӕг тырна уыцы хъуыддагмӕ. Ирыстоны хӕрзӕрӕджы 11-аздзыд сывӕллоныл ӕрцыд ӕвирхъау цау. Йӕ ныййарджытӕ йын йе нӕниздзинадмӕ сӕ хъус не рдардтой ӕмӕ йӕ инсульт ныццавта. Дохтыртӕ йӕм куы ркастысты, уӕд аххосаг рабӕрӕг кодтой. Сабийы буар ӕгӕр бафӕллад. Сывӕллоны бӕрнондзинадыл куы бафтауай, уӕд хъуамӕ ахъуыды кӕнай, йе нӕниздзинад цы уавӕры ис, ууыл. Йӕ нервон системӕ баст у йӕ буары алы уӕнгимӕ дӕр ӕмӕ гыццылдӕр йӕхи куы батыхсын кӕна, уӕд кӕмдӕр ӕнӕмӕнг цавӕрдӕр фӕстиуӕг фӕзындзӕн. Цӕвиттон, фӕстаг рӕстӕг сывӕллӕтты ӕхсӕн иудадзыг рынчынтӕ фӕфылдӕр сты. Афтӕмӕй раздӕр сывӕллон сӕрырыст цы у, уый зонгӕ дӕр нӕ кодта. Ныртӕккӕ сӕрырыстмӕ бирӕтӕ сӕ хъус не рдарынц. Сывӕллонӕн та уый уӕлдай тӕссаг у. Цӕстытӕ ӕвзӕр уынын байдайынц. Гыццылдӕр куы атыхсы, уӕд уайтагъд хид кӕнын байдайы. Йӕ зӕрдыл бирӕ цыдӕртӕ нал фӕдары. Йӕ дадзинтӕ ӕмӕ йӕ нервон системӕ фӕцудынц. Дохтыры ныхасмӕ гӕсгӕ, аххосаг ӕнцондӕр аиуварс кӕнын у низ дзӕбӕх кӕнынӕй. Ныййарӕг та йӕ сабийы ӕнӕниздзинадмӕ хъуамӕ къӕрцхъусӕй лӕууа. Саби сдзӕбӕх кӕнын иунӕг мӕн куыст нӕу, ныййарджытимӕ иумӕйагӕй кусын. Куы мӕм сӕ ӕрбахонынц, уӕд фыццаджыдӕр хистӕртимӕ аныхас кӕнын, цӕмӕй сывӕллонӕн улӕфынӕн фылдӕр рӕстӕг дӕттой. Стӕй уӕд рафыссӕм хостӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ хостӕ сӕхӕдӕг дӕр стыр уаргъ сты сывӕллоны буарӕн, ӕмхӕстӕй куы нӕ бавналӕм йӕ низ сдзӕбӕх кӕнынмӕ, уӕд. Сывӕллон йӕ ныййарджытимӕ ӕнгом куы нӕ цӕра, йӕ бон сын йӕ хъуыдытӕ раргом кӕнын куы нӕ уа, уӕд уый хорзырдӕм нӕ сахаддзӕн йӕ миддунейыл. Стӕмтӕ рахӕссынц пайда уыцы хъуыддагӕй. Сабимӕ уыйбӕрц фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонд нӕй, цӕмӕй раст хатдзӕгтӕ скӕна. Йӕ маст цы фӕкӕна, уый куы не ссара, уӕд, чи зоны, хъуамӕ йӕхи дӕр адӕмӕй адард кӕна. Надо ему дать возможность, чтобы он Иуыл хуыздӕр сывӕллон сырӕздзӕн ӕмӕ цалдӕр азы цӕуыл фӕахуыр кодта, уый йӕ ферох уыдзӕн. Ӕндӕр дзы тӕссагӕй ницы ис уыцы хъуыддаджы. Фӕлӕ сывӕллон фыд-зонд куы уа, уӕд ын чи зоны, уыцы тыхмитӕ йӕ уыцы миниуӕг стыхджын кӕной, ӕмӕ йӕм дзы фӕзындзысты психикӕимӕ баст низтӕ. Уый халдзӕн канд йӕхи нӕ, фӕлӕ ма йӕ алфамбылай чи ис, уыдоны цард дӕр. Ныртӕккӕ бирӕ хистӕртӕм сдзырд нӕй, уайтагъд сӕхи андзарынц иннӕтыл. Ныхас ӕмӕ алыхуызон цаутӕ зыгъуыммӕ бамбарынц. Ахӕм зындзард адӕймагимӕ цӕрын никӕй фӕнды. Уыцы дӕнцӕгмӕ кӕсгӕйӕ алкӕй бон дӕр у ӕнӕниз фӕлтӕр схъомыл кӕнын. Цӕмӕндӕр ныртӕккӕйы рӕстӕг ныййарджытӕ нӕ зонынц сӕ кӕстӕртимӕ хӕларӕй цӕрын. Ома, куыд хъуыдыгӕнӕг адӕймаг, афтӕ йӕм нӕ фӕкӕсынц. Афтӕ сӕм фӕкӕсы, ӕмӕ сын нӕй хи цӕстӕнгас, ӕмӕ сын ӕппыныдзух сӕ къухыл куы нӕ хӕцой, уӕд фесӕфдзысты. Фӕлӕ сын стӕй сывӕллӕттӕ арфӕ нӕ ракӕнынц. Черчесты Маринӕйӕн та ӕндӕр фадат уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Йӕ чысыл хур Ацӕмӕз куыддӕр дзурынхъом фӕцис, афтӕ сылгоймаг бамбӕрста, хуымӕтӕг сывӕллон ын кӕй нӕу, уый. Лӕппу ӕгуыст никуы вӕййы. Фӕныв кӕны карикатурӕтӕ, кӕсы аивадон литературӕ, уӕлдай уарзт кӕны Солженицыны сфӕлдыстад ӕмӕ историон цаутӕ кӕсын. Алцӕмӕ дӕр цымыдис кӕны, алцыдӕр ӕй фӕнды базонын. Маринӕ ӕмбары, лӕппуйӕн йӕ фӕндтӕ куы сӕтта, уӕд дзы йӕхицӕн ницы рамбулдзӕн. Уыдис нын афтӕ, тынг мӕ фӕндыди кафджытӕм кӕй бацыдаид, уый. Фӕцыдис иу-дыууӕ мӕйы, стӕй мын уӕд загъта, мама, уый мӕн нӕу. Уый йын афтӕ, йӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцӕуа, уый скӕндзӕни кӕронмӕ. Куы нӕ уадзон, уӕддӕр дӕ фӕдыл рацыбац кӕндзӕн мӕ зӕгъдзӕн, ой мын бауадз, ой мӕ фӕнды, ой мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хъӕцмӕзты Сӕрмӕт та бузныг у йӕ мад ӕмӕ йӕ фыдӕй, йӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынӕн ын кӕй нӕ фӕкъуылымпы кодтой, уый тыххӕй. Лӕппу ма хӕрзчысыл куы уыдис, уӕд йӕ ныййарджытӕ бафиппайдтой, музыкӕ уӕлдай уарзт кӕй кӕны, уый. Нӕ хӕдзары кӕд фӕндыр цагъта ирон фӕндырмӕ, ирон музыкӕмӕ хъуыстон, ӕмӕ-иу куыддӕр-иу фӕцис зард, афтӕ-иу кӕуын райдыдтон, цӕмӕй мын ӕй ногӕй бакӕной. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд фӕндырмӕ тынгдӕр уыдтӕн ахуырмӕ нӕ, фӕлӕ ӕмӕ-иу мын мӕ фыды мӕ мад дзырдтой, ахуыр кӕнын дӕр мӕ хъӕуы, уый. Мӕ-иу фӕндырӕй дӕр ацагътон, мӕ-иу фӕстӕ сбадтӕн урочытӕ кӕнынмӕ, ӕмӕ та-иу ногӕй фӕндырӕй цӕгъдыныл фӕдӕн. Сӕрмӕты радтой музыкалон скъоламӕ, фӕндырӕй цӕгъдыныл ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдысты. Лӕппуйӕн йӕ цагъд зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Уӕгъд рӕстӕг ын куы фӕзынд, уӕд йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ бацыд спортивон къордмӕ. Лӕппуйыл ныр цӕуы 15 азы, ӕмӕ йӕ дарддӕры фӕндтӕ бӕрӕггонд сты. Йӕ цард хъавы аивадимӕ сбӕттын. Сӕрмӕтӕн йӕ ныййарджытӕ бамбарын кодтой вазыгджын хъуыдытӕ, ӕмӕ уыдоны фӕрцы амайы йӕ царды бындур. Кӕдфӕнды дӕр мын фӕдзурынц, цӕмӕй мӕхи ӕвзӕрдзинӕдтӕй хъахъхъӕнон, бамбарын мын кодтой сайын ӕмӕ давын ӕвзӕрдзинады уый. Кӕдфӕнды дӕр мӕ цуры вӕййынц, зындзинад мын куы вӕййы, уӕддӕр мын баххуыс кӕнынц. Мӕ сын стыр бузныг дӕн. Ныртӕккӕ парахат кӕнын райдыдта италиаг сывӕллӕтты дохтыр Мария Монтессори цы мадзал ӕрхъуыды кодта, уый. Йӕ сӕйраг хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллонӕн тыхми кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ йын хъӕуы раттын фадат, цӕмӕй йӕхӕдӕг равзара, йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый. Дзанӕгаты Светланӕ у ассоциаци Монтессорийы уӕнг. Йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ хӕстӕг райста системӕйы фӕткӕвӕрд ӕмӕ уый бындурыл сарӕзта рӕвдауӕндон. Ис сӕм алыхуызон мадзӕлттӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ удыхъӕд хуыздӕр бамбарой. Сывӕллоны йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ Монтессоримӕ гӕсгӕ куы хъомыл кӕной, уӕд ӕртӕ азмӕ алцыдӕр кӕндзӕн йӕхӕдӕг. Хистӕрты ӕххуысӕй нал хъӕудзӕн. Махмӕ сабийы куы ӕрбахонынц, уӕд фыццаг цалдӕр боны дисгӕнгӕ алцыдӕр рафӕлдахынц ӕмӕ ма афӕрсынц, амы дӕр ӕвналӕн ис? Алцӕмӕ дӕр ис ӕвналӕн. Сывӕллонӕн цас фылдӕр бартӕ дӕттай, уыйас йӕхи сӕрибардӕр ӕнкъардзӕн. Ныртӕккӕ уыцы системӕмӕ гӕсгӕ кусынц стӕм ахуыргӕнӕндӕттӕ. Цӕлхдуртӕ дзы бирӕ ис. Фыццаджыдӕр, уыдонмӕ хауынц ныййарджытӕ. Нӕ сӕ уырны, сӕ сывӕллӕттӕ сӕ цард сӕхӕдӕг аразынхъом кӕй сты, уый. Уыдонмӕ гӕсгӕ, сабийӕ куы ницы домай, уӕд йе уӕнгтӕ ӕруадздзӕн ӕмӕ ӕппындӕр ницы кусдзӕн. Уый раст нӕу. Иууылдӕр архайынц сӕ сывӕллӕтты фыдбылызӕй бахъахъхъӕнын, фӕлӕ йын не мбарынц, сӕхӕдӕг сын фылдӕр зиан кӕй хӕссынц, уый. Сывӕллонӕн бар куы раттӕм йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый равзарынӕн, уӕд йӕ цардвӕндаджы дӕр къаддӕр рӕдийдзӕнис, стӕй йӕ фидӕны бындур дӕр ӕнцондӕрӕй араздзӕнис.